Keronia long ing nama ing nar kithi e John. Heroin a drugs dilai raikom saikhi atumpen kinepon long. Deithor Baptist Church Amondulia long ningkan pharu isi kechok ketalon pon. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang Tri-Junction in front of Po & Pei Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Pardon, Karbi Anglong, nili Dr. Rangsina Tobi, Homeopathic Consultant. Non ladak kecelang keso kecelang awar saya kenangan ke long pon ko keceng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suarlo keso jenebala lekuria lo la apikilo keso hai anta non atoka beta kecelang pon aning hangtun te ladak so kecelang awar saya long pon logot la Ken Kugiso, Kono Aripiso, Aita Lada Kachalang Long Ponji, our side Long Ponico. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577-362711. Paro Kreser Kebra, Pokebra isi mate 1951 aningkan Paikuni ni Pai, Kretroxier ni Karbi Anglong District nang Chilong Deadpen pining asengkan Surhini Raingkora Po an ingdeng Troxi Kebra pli mate 74 years nang Choksi Kaiki sitami Karbi Solang Dora datum ningarong ningkang sam lapen Warmon Misenpen do thak ponlong Lason thak si pining asengkan ingdeng Troxi Kebra pli kechok Karbi Anglong de katalon pon arni pacheton dun si nilitum KarbiAnglongLIVE abitung pensitami Karbi Anglong solang do arado ana pansitami ningkang sama kardom nang pajir poniklo kardom pinyada ba birta long penili sami mirin hansepi pinya birtang ton pen arju ponikta nijang Karbi Anglong arlo Hawaipur wasilong pathua klamalong Koson pen loni ejon ingnam a ingnar kithi radatum ke thek ponlong si Southern Range achokomar atuma phan than pachini pon Bangso hawar arlo ajowangta ahur ingnam a ingnar kachopan aphan rong ajo lut proktitik ajowang radatum amek janglong lesi radatum penangan kisung phonanglo Bangso puthak ingnam rai komasai khiatung anta kisung chechak dun nanglo ajowang ingnam a ingnar kidam vera jok rada tunta ki jok jia phan tarari ki hing make it hor ting ke theng la hai si klembong bonta kidam tanga jo kopi ko son penlone ejon ingnam a ingnar kithi adap thek ponlong lapu Southern Range Keroni pen sai khiatung kaning jeteng pulote Kithi a ingnar api lapen asuang horpu. Amadak Hawaipura long si aso kejai ji pomat un edet pensi ingnam a ingnar api apran dam lopusi pon the pon. Bonta postmortem lote aho kalam sitami long pon. Keroni pen mohantiron KarbiAnglongLIVE. Dilai police checkpost along naka checking ke padu bom ho Dimapur anat pen ke wang bom ihuma truck along heroin drugs mati rakia hormu dilai raikom saikhia tumpen kinepon long
Lason si kedam tang phai kuni ni phai kre phojo apor malom dilai police check post along naka checking ke padok bom hu Dimapur anat pen ke wang bom ihuma truck registration number AS01 RC8328 along kiri ka kuruk pon hud ke patu joy pen ke pon araki mate heroin ke ne pon long labangso a drugs lake lin krehini ra tokbor ke thom highway agram andu Bangsolong driver Nilis Kumar Bihara Sorphat Neponlo lapen gari sitame chepari deng ponsi arona teng pen kang sai ponji aphan raikom sai khia tum pen chisipon dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE Lakhain Kora Trok, Dwarbagri MEC constituency under Daithor Baptist Church Monduli along Ninkan Parui Simate Sertalin Kechok Ketalona Jamek Pamanpon. Lapen labang so along Centenary Jubilee along Isitame Kesompon. Bangso Jamek along Daithor Baptist Church Monduli Pastor Divinson Singnarpensi Mai Chariponlo. Lapen ke Daithor Baptist Church Monduli Chunbang longki terang pensi aluhi pachini ponlo. Aluhi amana peng pen kachitong dun KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Reverend Dr. Solomon Rongpi Maipu Nihang Karbi Baptist Association, Senior Pastor Dipu Baptist Church, former Secretary CBCNEI, Reverend Unique Terang CEB Secretary Nihang Karbi Baptist Association, lapen former Mission Secretary NKBA, Reverend Tenson Bay Executive Secretary Nihang Karbi Baptist Association, lapen kaprek Monduli Keja atum rong asar pen kechenglok penangan Christian Unity atum chetong dun rinti, lapen labangso mayalong at happy kejong pon laki Leviang deng pi ingkora pho ang deng so kep along pensi en pon pen jaimek pang chingpon. Labang so jaimek ke chingpon laki ada por phai troxi a por malong pen Pastor Divinson Singnar ari deng pen Monduli alama pangjarpon det pen bang so phi ada por phai ner kep a por malom Daithor Baptist Church Youth Department atum pen lama pangjar alun lun ponlo. Bangso Penapi Puthot Reverend Tenson Bay Executive Secretary Nihang Karbi Baptist Association Harideng Pen Long I Ingpupon Det Pen Daithor Baptist Church Pastor Divinson Singnar Arideng Pen Jubilee Anghap Ingpupon Bangso Penapi Porpai Kep Apor Pen Porpai Krisi Anerlo Por An Jaimek Kedeng Tu Ningkan Paroisi Centenary Jubilee Aputak Alam Maipu Maxwell Ingtipen Thanpon. Lapen CEB Chunbang Nihang Karbi Baptist Association, former Mission Secretary NKBA Reverend Unique Terang Arideng Pen Long E Ingpuponsi. Bang Sopi Chunbang Long Ki Terang Ahin Pen Speaker Aphan Kedeng Ajaimek Deng Ponlo. Women Secretary Ompu Rongpipi Pen Bible Kang Tier along pen porhi pon pen arna mardomsi arna ma hirjume hangpon lapen ke kijut siarni ke ningkan pharuisi ke chok mate Centenary Jubilee ke talon pon along jaime ke deng pon at happy hemphu jisu arnam chot ovisuri anta kanghon teklang ke thanang deng pi troxy ang deng so sirke palong pen en ponsi arna malam thi than pon lo. Reverend Dr. Solomon Rongpiari Dengpen Long E Ingpu Ponsi Bang Sohut Mai Phu Pastor Divinson Singnarpen Mai Chariponsi Jaimek Dengpon Mai Long Aluhi Sarpo Amana Pengpen Kachetong Dun KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tokbi MLA Dr. Numal Mumin Atumpen Kichenglok Penangan Kithekeding Atum Sidami Chitong Dun Si Mesen Pen Labangso Ningkan Paruisi Kechok Centenary Jubilee Katalon Pichun Pon Monduli puchot kalisi Daithora Howard Ongdung abang prubang PK nilitum Monduli penlo late WP Singer Wopong Singer lapen ke Joy Singh Tokbi lapen ke
Mon Pondit Singer, Sarthe Singer, Muniram Langni, Tinison Langni, Lapena Sondak Taxi, Ongdung Akisara Tundulang, Pininitum Kelakadam Long, Alang Litum Akiklem Kedam Kemisen Penajoxi Pininitum Panstamila Bangso, Adim Long Parjap Ponlong, Lapen Lanchot Galisi, Pini, Alang Litum ke Paklang Tekan Kemisen Penajoxi, Pini Ongdung Akaching Tourni Litum Tegdam Long, Pini. Arlenge teke man pen chenglok ke Charlie akrong na thua kachi hung choklem chodama na thua warsai mesen lapuson pregjam asai long stame a hirjumi nilitum lakhadam long pamelo sipini dai Thor Baptist Church pen nilitum labangso jubilee ke dengpon ke pajut silo ni thoman bak nilitum dengpon tanglo 25 pen 50 ke cheng siar ni dengpon lo 75 ke atumi apor nilitum dengpon lo pini ke ningkan pharoisi centenary jubilee paman pon lo sinilitum labangso jubilee Centenary aparman pen long e ke sompondo labang soar long lake momota paprai un elu labang soar long ke thirkluglu pu aki ning ke the ake do dam pen lapen labang so akachicha ake do pen sinili to make kroy lapen nili to make kam ke chejor lapen ake claim ke dam jilong anstumi paplut plelu pu sinili tum chichak pon News report KarbiAnglongLIVE. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha ang thek mesen chelongji amar jivan adowai tame ke so asan dapi tame nang ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo lason amar jivan duai jundet ne arthu su ahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwek tha Rangke nili pai kiso ason tu wari ke ngi kaharja katini kiso kela amar jivan adawai order pen pacho pen sinona sawo ke tumilo anke anthek dolo Kidam tanga por hood All Party Hills Leaders Conference asong japi risika milikpi Facebook live kidam pen munira phante methanador sumu pu ke pangbar thap alam aputhak bithung rengthama constituency along kedo BJP asai claim bangari so tum pen bang so lam pen apot rong arak rong hang rong bong along lam hoi ki pi pon je aphan chisik chedang pon risika milikpi alang like All Party Hills Leaders Conference along asong japi lo Inut songjapi amunit pen methanador ke pachingbar ke hingnopik asailo jesemet arunodoi atangka ke long atumaphan aning ke so ke do pen ajoksi lapuson amuwang velam kaning jeke nilitum bithung rengthama ayut atum pen pinrem pondopusi bikram tiso pen pherangke amai ke phahut ning jepon lason si terona sangho phan tami Moment cewangsi ingcham nang ceplang jipu nang kaning jeki juno dakalam lason pulote alangli thek kere mate hi ima lapuan alam kaning je haidet ki jongsi monili hem kopinia ke sung chetong lok pulote risika milik pi asai mate adai che enang jiputa terona sangho pentami pherangke angno lamthe chepaklang pon Chethanaling sidame munit pen anparte methanador somu pu kaning jeke junodak alam binong lapen nang su anta nang cho edji puke thekere mate hi ipi maputa matha mengilo lasi la so alama puthake nilitum rong arak rong hang rong bong along risika milik pia phan lam hoi pidam nang kok pusi pherangkia mai ka chop phapon hut BJP aparman kam ke claim piari so atumpen nang pachini do Ninghonduk pik karjulong pen ta lapen isi ningoi pik abala so alam the karjulong pen ni resika milik pi alang li lapan oje nilitum mathadam protang te alang li phan ke inut kamentor athek bon wan jin nilitum mathadam lo mate ipi bule pudam deta choklo athe pi polo protang te la so alam nitum ki punang kok make alang li pulo nang su phanta nang chu fg puji puda lalu pelotang te nilitum hin pen ki jongdai mangke alang like nut thekere pima pusik budampo la ben inut hi pima pusik budampo chu eji pelotang te laki osomar ki jelam kali la pen nilitum han ke alang li sinang pakleng pikhang jangla alang li nilitum pay phurun busin nilitum chekam nangji stami alang li piniar ni la pusonang ki pelotang te laki PHLC long ki pudam pelotang te alang li tum ke PHLC ki penang an lam ke thek lun ke thek la pen ke
ekdom kabuja buji sidul ansi alang nim pudam lo lotang te non ni resika milik pi la puson alam ki jong dan nang ki pudam lotang te kopisi APHLC party tum upo kopisi APHLC party tum jongdam po la sinili tum ahin bitung yut ahin pen ka chuning ri alam thila poin lo APHLC a presidents tame alang liphan chepare chetha apen alang liphan jong si lapan Cepare tek produk ti alang lipan party long ipon nang litum ali belo milik pi nang lita jong si nilitum mahem tu nalong ko pini ki bena na likaning ji pen la so puthak nilitum ma kisum dokok produk ti nang lia dai chian vek nang ji la pen nang lipan lapan kaning ji lo pot nang liki no ti ipi bus nang hok nang kok po nang li sona ning ka heno munira pan jumeme jununo ke bo ka bang ke mantune ta ni tuma project the la pen nilitum nang lipan ke nilitum ani sa pia teng so sina che kam stame nang li bang ke nili pan nang ke bok la pon lo la ba juno dak la si la so pu thak bang nang li mu nil tum hem tu long ko pin ni mena nili so mara tu mo si kaya ke sik sak do kok pulo tang de nang li ta chi an bek nang ni la dong kamu kampen wiki be KarbiAnglongLIVE Lakhaeng kora trok Duarbaguri MEC constituency under Duarbaguri Congress asokabui kangraipon bang sohut abang pinangan abang pho bang phia tum BJP asong along chepok dun rinti lasonsi pinpur ponmi kedam tang phaikuni ni phai kreplier ni Bihar along rialong assembly election BJP lapen NDA party alliances high pon thekdun long si kewangji surihini rank kora trokaning kan sidami Assam along assembly election ahut sidami BJP sarkar si wangthuji pumatha si Hanboka Sartheteron Arong Amikar Dilip Hanse Village Congress Committee VCC along Maipusi Khidun Bom Sitame Ningkan Kep Anbake Congress Atum ke Achethe Wang Un E Pu Matha Ponsi Puthot Derthor 2 Adung Het BJP Saihem along Congress along pen COC BJP asong along Chipa Okdun pen EM Richard Tok Berry Deng pen BJP Apuhutup BJP mafla pa iponsi pini pen ki BJP a party binong lo upen deng ponsi EM Richard Tobi pen alang lipan pachini pon lapen lapu Dilip Hanse ta non pini ke wangsi inudvet non ke wang GC ke ongalang lapen nili membership anke chewan lapo lapen Hanboka Village Congress Committee ke pavidet anji buta Dilip Hanse pen pherangge thingnu ningje pon Lanchota kalisi ke wangji surini rank kora trokaning kan BJP asong mate EM Richard Tok bia phansi vote pidon lapsi puthot pahai dun thuji puta kaning je padopon thu nilman Dilip Hanse nili apranga ita BJP sistame benanga por hot ni Congress sipa on lo apenon sistame nili orang long Village Congress Committee lo president lo sistame ilang lo Congress tum piloma latum non ke claim ya wai sai bela VP tum claim ke mi ke thek long jene sin ta pathot VP ne pa kon ni pusi pathot ri VP asai hem long wangsi nili se dung mate nili atum long che pa ok dun tang lo pini pen ke pini nang libang alon no manali ni wela tadi sahot dola pathot ni sahot aku puthot che bantu po athe mohila dola aku eri bisi klana per dola asemo apor ta aku puthot ni che bantu po News report KarbiAnglongLIVE tang te pinia da birta ke lapansi kang ton poniklo